Anak, ampong Dios Espiritu Santo. Amen. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampo mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pamamatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete at king bie alang angga. Amen. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. Pigunaman tamu pu ngeni ing misterios king lungkut. Ing mumuna misterios king lungkut, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Maligayang Apu Santa Ines. Panalangin mu kami. Patulunan ming mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios king lungkut, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Maligayang Apu Santa Ines. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king lungkut, ing pangaputungan nang koronang suksuk Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Maligayang Apu Santa Ines. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king lungkut, ing pamamusan nang krus Jesus papunta king Kalbaryo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Maligayang Apu Santa Ines. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king lungkut, ing pangapaku nang Jesus king krus at ing pangamate na. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Maligayang Apu Santa Ines, ipanalangin mu kami. Patulunan ming mayap a pastol, pakaluluan mu kami. Daun, Birhen ka pung kalinis-linisan anyang bayu kang manganak, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kasalukuyan mu nang manganak, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kaybat mu nang menganak, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daraun keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mu keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan pengaku nang Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pigkalam na ke at pigkabutan sa Pekiabutan ing pagkalam kekami sablang ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria. Atuldan ming kalamnan ing kalayang akamtan ning pangaku ra. King uli nang Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Bat king kekaming sadyang lugal, bale na kekaming pakamalan, lugal nung nukarin ing mimiral, ya ing lugud a e makapagal. Likuan mi yang balen ming beitan, kasalpantayanan yang daralan, uling Ginu a bie mi ya naman, king tula at king kasakitan. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami. Pamuklat. Kapatad, mitipun ta ngeni bang gampanan ing nobena ta king pakamalan tang patron ing Ginung Jesus a mayap a pastul. Kambe ning kekatang dapat kasalpantayanan, kapurian at pamanyawad saup, ipagkalub na sa ning malugud a Dios ing kayang grasya a papasyag na king kayadwanan niting nobena. Abe-abe salpantayanan tamu, iya ing mayap tang pastul a lilingap kekatamu, at midadala king malabung a pastulan. At lalu na pang petunayan ing alang angga nang lugud, inyang dinaun na ing bie na para kekatang kawan na. Kaniting masayang Paskua ning pangasubling mebie, adalit ta ing dapat tang kasalpantayanan king Korderong pete ra at ngeni tinalakad, bang isundu na ing keyang pamaglingap king keyang balayan. Dapat kasalpantayanan. Ginung Jesus, tiburan neng Ibpa, mikakaluk king kasalpantayanan mi keka. Keka ing tune kalingapan, atyu na e na ke mangailangan nanuman. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Kristo Jesus, migligtas king meto katawan. Ing kasalpantayanan mi alang kabaldugan, nung e nagenap ing kekang pangasubling mebie. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Ginung Jesus, mipangakung datang pang pasibayu. King kasalpantayanan mi, papasyag ing pamanaya mi kaniti. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Panalangin king kawalung aldo. Ginung Jesus, metung kang taung maburi king tahimik. E ka talakainip king tahimik, uling manikwa kang panibayung sikanan, potang manahimik ka. Uli nita, madalas kang mumunta king tahimik a lugal, kayari mung sinuyu karing tau. Uling kanita ka makataid king Ibpa mung atyu banua. Turuanan mu kaming manahimik, Ginu. Saupan mu kaming abayanan da ka king katahimikan, bang ding maliswas ming kaladwa't katawan, manakit lang karatunan. Potang mipandatun na kami, karin kami sisikan, bang sumuyu na kaming pasibayu karing kapatad ming mangailangan. Iti aduan mi kayabe nang Jesus a Ginu mi. Amen. Talakad tamu pu. Aleluya. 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 Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Mapali lang mibadbaran ding Judio, ngarang mipapangutang, "Makananu nang aibie kekatamu ning taung iti ing keyang laman ba tang apangan?" Nganang Jesus karela, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, nung e ko mangan king laman ning Anak ning Tau at minum king daya na, e ko mikabie king sarili yu. Ing mangan king laman ku at minum king daya ku, atin yang bie alang angga, at pasublian neng keng mie king tauling aldo. Uling ing laman ku, tune yang pamangan, at ing kanakung daya, tune yang inuman. Ing mangan king laman ku at minum king daya ku, manatili ya kanaku, at aku manatili ku keya. Ing mabie Ibpa tinubud na ku, at king uli na mabibie ku. Antimu naman ing mamangan kanaku, mabibie ya king uli ku. Iti ya ing tinape tinipang ibat banua. E ya anti king pengan ding pipumpunan yu, at kaybat mete la. Ing mamangan king tinapeng iti, mie ya kapilan man." Sinabi nang Jesus iti kilub ning sinagoga, inyang tuturu ya Capernaum. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Panalangin aldo-aldo. O malugud a Ibpa, karing kabilugan ming pusu't kaisipan, sasamban da ka't pasalamatan, uling pigkalub me ing bugtung mung Anak, ing telaga mung maging mayap ming pastul. Sasamban da ka't pupurian balang aldo ring bie mi, uling Ginu, kikilalanan mi ing kekang kayupayan, at alang sangkan nung bakit ikaming kekang anak, milisya kami king dalan painturu keka. Uling ika ing pastul mi, e na ke mangailangan nanuman. Ginu, binili mu kami king mabayat a kapagsubukan, uli ning kalamidad. Mebalisa ya ing kekang kawan, mikawa-kawani kami, at mibili king maragul a kapikakunuan. Mesukad ing kekeng kapibabatan, mesubuk ke kasalpantayanan, anti kemong tupang melili, mesugat, menasakit at mikakawa-kawani. Dapot ngeni, ikit mi iti e anting kaparusan, nune kaniti mipalalung penandaman ing kekang kaingatan at masapsap a lugud. Uli niti, kilalanan da ka bilang kekeng mayap a pastul. Leko mu ke man king sadya ming karinan, meging mapanganib ya, at pepamisan mu na ke man king ligtas a lugal, ba mu keng lukuban king pali ning kekang lugud. Kanita naman mepawi at milako ing kekaming pamag-alinlangan, uling mitala king Banal a Kasulatan, ing metung ang mawala keka yang panintunan, uling ala kang buring miwale king kekang kawan. Tinipun mu kami keti king metung a lugal, nung nu mu papakit at bibiayan pasibayu ing keking kapanayan. Biklat mu kami isip at panimanman antimong talatuki mu. At ngeni tutuburan, bang ipasyag mi naman kareng aliwa ming kapatad, na metung kang malugud a Dios at tune mabie. Sasalpantayanan mi na atyu kang parati, lilingap kekami at pane magdala kekami king malabung a pastulan. Sumangid ning mapait ning karanasan, ipakiwari at itubud mu ke ngan sana, bang ikami ing maging sala karing atyu king karalumduman, ing tukud karing matatakid, ing kalait karing malilili, bang ika mu ing mayap a pastul, ing menipun king mikakawa-kawani mung balayan. Anyaran mi sana ing upaya ning kekang Banal a Espiritu. Ipagkalub mu sana ting kekaming kayadwanan at ipanigapu mi kaniting nobena. Lalung-lalu na ipanigapu mi, manatili ke sanang tapat king pamitalaga king kekeng kasilbian keka. Metung a bage, a nung e king kekang pamanaid at kaburian, malyari kaming malili at e misadsad papunta keka. Inya, o mayap a pastul, karin ing kekeng patulunan, keka pagkatiwala mi ing e gana-gana kung bie. Atularan mi sana ing pamagdaun mung bie para karing kekang kawan, ba kaming maging karapat-dapat at talatuki at mitiburan papunta king kaligtasan. King kekang pastulan, karin ing kekeng kapasnawan, king kekang lingap, tune kaming kumayap, king kekang lugud, miyubug kami king kekang kayarian, a nung nu kami bibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Tirisahi yu king mayap a pastul. Ginung Jesus, ikang tinubud ning Ibpa, pastul a liningap at mekisanmetung king bie mi, ika ing lilingun ning Espiritung Banal, bang upaya na kekami ipabal, keka tang patulunan, keka tayang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. Amanu ning Dios, ikang mituburan bang manaral, pastul kang minye panaun king pamanurung alang likat, bang pamibie-bie, mipnung lugud, daptan ming sukat, keka tang patulunan, keka tayang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. Dios a makisanmetung, ikang mituburan bang magmisyun, pastul kang talapanipun kareng mikakawani, melili at mababating keka lang panintun, keka tang patulunan, keka tayang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. E na kami mangailangan nanuman, uling ika ing pastul ming nuan. King ligtas at kabilian, kekami mu yang daralan, makapasno pipagpainawan, keka mu pang babantayan, kekang patulunan, keka tayang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. O talasuyung migkasakit, tune lugud, keka yang ipakit, Pastul a migmalasakit kareng kawan menasakit. Kaligtasan keyang linapit kareng maliligalig mayayalipit. Kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Pastul kang talataid kareng taung mitatakid. Pamarumut tukud keka yang ibukud. Kareng mikakasalang kapatad, kekang tuturuanan, patawad gagawad, kekata't patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Pastul king tahimik, e ka talakainip, mapanalangin, mapanaya, kekami yang tiru't inanad. Pamanaus king mayupaya, ban naman kekaming ibulus grasya karing talasalpantaya. Kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Ginung Dios, Jesus a sinubling mebie, alang anggang pastul a magdaun bie, tutukyan at suging pialimbawanan king bie, king turun at dapat pepakilala, king pamamie mikakabie. Kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, at king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin kambe nang Maria, Indung Talapatnube. O Ginu ming Jesus, ika ing tune ming dalan king ganap a kaligtasan. Pastul kang talataid king tune santungan. Sasalpantayanan mi na kambe nang Mariang Indu mung liningap keka, apakirasan mu naman ing paintungulan mi. Babo ning krus, pigkatiwala me kekaming pakamalan mung Indu. Uling e na alulan ing lugud na king meto yatu, inya sa at penibala ne kekaming anak na ing ampunan ning Indu ring mikabus. King keyang pakamal, Indu, miyanad kami, karing alimbawa na mebiasa kami, karing panalangin na grasya kakamtan mi, painturu king kekang kayarian. Mitmu king kapanaligan, pasaup kami karing panalangin na, Indu mung liningap at Indu ming pakamalan. Ninu mo tayang paimburis king anak na, Indung manasakit king pamagkasakit da? Ninu mo tayang sumese karing anak a luyung-luyung, anak a alang kapupuntalan? Ninu mo tayang manaru karing anak a tinabug, milako ganat mikasala, nune ika Indung Birhen, kekaming talasaup at talapatnube? O Maria, Divina Pastora, miyubug kang Jesus a meging pastul mi at talapaglingap. Ipanalangin mu kami ban tune keng milapit kang Kristo. Saupan mu kami ban matatag ming arapan ing kapagsubukan a daranasan mi, at ban mibabat karing panalangin ming balamu mo e mi papakibatan. Katataulian, patibayan mu ing kasalpantayanan mi, bang kanita ing bie mi midaun king tune sakripisyu, alang tuknang pupuri't pasalamat king Dios Ibpa, kagum ning Banal a Espiritu, mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O Indu ming talapatnube, panalangin mu kami. Pamupus a panalangin. O mapaglingap ming Ibpa, king pamidaun mi kaniting nobena, papasyag ming lubus kapasalamatan keka, pigkalub me ing kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, a king lugud na peparanas na, at ikit mi ing metung yang pastul a minantabe king kekeng bie, at atalastas mi na anggang ngening kasalukuyan, atyu la ring banal nang gamat a alang tuknang maningat, manayid, tuturu, papakayap, papatahimik, manaru at mamatawad. Deting panalangin a inapse mi at pagkapilatan ming daraun king kebaban ning pamagnobena mi, makasaup la sana king panibayu ming pamitalaga karing kekeng sarili, pamilya at komunidad. Tanggapan mi la sana ring grasyang pagkalub mu at ing pamagsadya mi king kapiesta ning kekang anak a mayap a pastul, lubus keng misasanmetung at mikakalugud king metung mung kawan. Babo ning sabla, papanatilian mu ke sanang makalukub king keyang pamanganlung, bang kanita e ke milisya kapilan man king kawan a tinipu na, angga king idala na kami king alang anggang pastulan a pangaku na angga man king alang angga. Amen. Ngeni miras kami keni Ginu, king bayung pastulang pinili mu, akit mi sang parati ing lugud mu, tandanan mi ing e ka marayu. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Biklat ming panibayung tipan, pastul da ka ti kaming kekang kawan, talatuki kami tutuburan, king bayung yatu bayung pastulan, parati mi nang ngening papasyag, lugud at kapanayan yang sunlag, king kasalpantayanan mi ibansag, alang anggang lugud mu pepatuyag. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Salamat po. Banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin para king kapasalamatan da ring Barangay Santa Ines, Mr. and Mrs. Enrico Morales, Sandra Delfin, Mr. and Mrs. Michael Isidro, Mrs. Virginia Isidro, Mr. and Mrs. Arnel P. Manalo, Nora Santiago, Mr. and Mrs. Regino Sikat, Mr. and Mrs. Ronald Sikat, Mr. and Mrs. Arnold Laos, Mr. and Mrs. Reynan Solis, Mr. Honorio Solis, Mr. and Mrs. June de la Cruz, Mr. and Mrs. Ezekiel Quiros, Madam Lydia Visda, John Paul and Sonia Laurenti, Mr. and Mrs. Raul Gozon, Mr. and Mrs. Greg Malig, Katrina Forte, Mr. and Mrs. Crescencio Galura, Mr. and Mrs. Edgardo Miguel, Mr. and Mrs. Jesus Galura, Mr. and Mrs. Jorefran and family, Mr. and Mrs. Ernesto Kalimlim, Mrs. Ofelia Tan, Mr. Mark Francis and Karen Ocampo, Barangay Captain Alexander Lee, kambe da pu ring karelang pamilya. Net Nicdao, Lucita, Eric, Chona, and Erich San Pedro, Mr. and Mrs. Gilbert Romero, Mr. and Mrs. Dondon Romero, Manny and Janet Romero, Mr. and Mrs. Hill Romero, Carol Pachag and family, Mr. and Mrs. Romeo Javier, Mr. and Mrs. Renato Serrano, Mr. and Mrs. Philip Malig, Alice and Manuel Canlas, Lulu Nicdao and family, Mr. and Mrs. Michael Ascueta, Mr. and Mrs. Ronald David, Mr. and Mrs. Mario Tubig, Neni Fernandez and family, Lolita Hernandez and family, Maricel Walton, Carmelita Zabala, Mr. and Mrs. Louis Galura, Antonita Sibug, Crisanta Nicdao, Grace Canlas, Mrs. Mercedes Simbulan, Bob's Burger and Sayol Pares, Mila Beroy, Mago family, Rubirosa Rodriguez, Mr. and Mrs. Rio Conanan, Mr. and Mrs. Rolando Decena, Dong and Didi Lopez, Angel Castro, kambe da pu ding karelang pamilya. Mr. and Mrs. Jerry Morales, Encarnacion Manansala, Mr. and Mrs. Josefino Ocampo, Miss Leticia Lopez, Nora Valdez, Mr. and Mrs. Alan Ocampo, Mr. and Mrs. Nestor Salonga, Mr. and Mrs. Jose Dicueco, Belia Lopez David, Paulette Galang, Ruth Galang, Bognot and Serrano family, Arnel and Lina Flor Rivera, Engineer and Mrs. Lordino Soriano, Mr. and Mrs. Fidel Gozon, Mr. and Mrs. Lawrence Ocampo, Mr. and Mrs. Louis Jomampo, Charmaine Robles, Mr. and Mrs. Melchor Santa Cruz, Mr. and Mrs. Mamerto Serrano, Lilian Banawa, Ines and James Reyes, Mr. and Mrs. Alan Dionisio, Tess Delfin, Olympia Malig, Clarita Dionisio, Helen Medina, Plato Mercado, Danilo Ferreras, Jason Bernabe, Epifania Bolus, kambe da pu ring karelang pamilya. Mr. and Mrs. Ronald Manalo, Chilean Pasion, Mr. and Mrs. Ernesto Dungo, Victoria Fabian, Mr. and Mrs. Boy Cruz, Rivera family, Dolly Canda, Dina Canda, Mr. and Mrs. Jade Canda, Diana Canda, Manny Canda, Aris Bolus, Charles and Darlene Panopio, Mr. and Mrs. Nestor Romero, Miss Judith Romero, Mr. and Mrs. Jomar Romero, Mr. and Mrs. John V. Romero, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Mr. and Mrs. Jamer Cunanan, Mr. and Mrs. Virgilio Villaruz, Mr. and Mrs. Ronald Batak, Miss Jacqueline Villaruz, Mr. Jacinto Serrano, Mr. and Mrs. Alexander Ferrer Sr., Mr. and Mrs. Jaisel Canlas, Mrs. Hilda Sanchez, Mr. and Mrs. Jesus Sibug, Angelo Bong Marculeta and kambe da pu ring karelang pamilya. Para king makapasubaling kayadwanan diri, Mr. Venen Regala, Aldrin Nemi, Dr. Marino Idica. Kapasalamatan mu rin pu para king aldo dang kebaitan, king 37th birthday nang Chester Maglaki, first birthday nang Gideon Celso, at Armando Pabilonia. Para king quick recovery dari Miss Trinidad Dongka at Mary Ann Santa Cruz. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kaladua da di Eliseo, Matilde, Melchor, Alfonso, Rosa, Pastor, Luz, Alexander, Nonoy, Antonio, Maria, Jose, Remedios, Dominador, Jose, Roman Joshua, Medardo, Mary Ann, Amparo, Jesus, Maria, Arturo, Irene, Abelardo, Juliana, Jose Junior, Ernesto, Rodrigo, Antonio, Romana, Edmond, Frank, Jerry, Milagros, Fredesvindo, Diosdado, Conrado, Manuela, Manuel Senior, Alfonso, Angelita, Brigida, Rogelio, Romeo, Genilda, Simprosio, Gregorio, Arturo, Telesforo, Pelagia, Florencia, Primitivo, Mar, Domingo, Maxima, Windsor, Filemon, Marina, Leonardo, Vergel, Antonio, Chofista, Anthony, Lourdes, Julian, Mateo, Damasa, Catherine, Romana, Antonio. Para king kapasalamatan dari Mr. and Mrs. Mamerto and Sinya Dizon, Alexander and Resily, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king makapasubaling kayadwanan dari Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Maria Manalo, Mary Ann Hernandez, Carl Jalom Manalus, Resily, Renz Banawa, Renato Angeles, Anito Atienza, kambe da pu ring karelang pamilya. Para king quick recovery nang Leonila Ramirez, para king successful operation nang Ethan Weris, para king kaladua da di, king death anniversary dari Abelardo Gilas at second death anniversary nang Beatriz Rivera, para king 40 days nang Antonia Nakpil, para king kaladua da di Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Noli Senior, Edwin, Alejandro Junior, Conrado, Rhoda, Berting, Josefina, Pablo, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Ing manimuna pu king kekatamung banal a misa ngeni, iya pin ing parochial vicar na ning Immaculate Conception Parish, Balibago, Angeles City. Na miordinan pu anting metung a pari anyang June 9, 2022. Iya pu i Reberendo Padre Carlowie L. Cabigting. Mitipun para munye kapurian at kapasalamatan king Ginu, talakad ta pu at makiabe king dalit a pamuklat. Anting metung a pamilya, mititipun ta ngeni, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Mayap a sisilim mu naman pu, Among. Kaniting banal a kapagmasusyan, abe-abe ta lang iyampang king Ginu ring kekatamung panalangin kapasalamatan para king ala nang patana at pamamie grasya kekatamu king aldo-aldo ning bie tamu. Karing balang pinandit a nung nukarin e taman karapat-dapat kareting kalam a reti, dapot patuloy na katamung daraptan kayapan, at karing balang pinandit a nung nukarin e taman anyawaran kaya, dapot patuloy nang pagkalam kekatamu, at karing balang pinandit a nung nukarin painggulut ta king Ginu, pauli da ring kasalanan, iyagkas tamu ngeni miyagnan-agnan ing kapanisyan. Itamu ngan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kapamilatan ning lugud ning Espiritu mu, ike sanang tinakman na king grasya ning pamanyubli nang mebie ning Anak mu, mibangun keng mitmung tula king bayung bie. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Kanitang i Saulo, kasalukuyan nang susundu ing balak nang ipapate no ngan ding alagad ning Ginu. Migsarya ya king arapan ning matas a saserdote. Menyawad yang kasulatan, pakilala keya karing sinagoga, karin Damasco. Inawad ne iti ban keta mikakayupayan yang manyakap, at midala Jerusalem, karing sablang tutuntun king dalan ning Ginu. Babai at lalaki. Ing pamaklakbe nang papunta Damasco, inyang malapit ne king siudad, bigla yang sinlag king makapadurut keya ing metung a sala. Ketang pangasake na king kabayu, menabu ya king gabun, at dimdam ne ing metung a siwalang mamaus keya. Ngana, "Saulo, Saulo, bakit liligaligan mu ku?" "Ninu ika, Ginu?" nganang kinutang. "Aku i Jesus a kekang liligaligan," ngana ning siwala. "Dapot ngeni murin, mibangun ka at malaus king siudad. Karin, sabian da keka ing sukat mung daptan." Ding kayabe nang maglakbe Saulo, tinuknang la, e la mekabulad. Dimdam de ing siwala, dapot ala lang ikit nanuman. Mibangun ya i Saulo at migmulagat ya, dapot ala yang bitasang akakit. Inya telan de gamat at tinaib deng linub king Damasco. Kilub ning atlung aldo, e bitasang manakit. King kekaban da ring aldo reta, ala yang bitasang pengan o ininum. Karin Damasco, ating metung a alagad a milaguan Ananias. Menakit yang pamipatilip a nung nu na sinabi ning Ginu keya, "Ananias!" "Atyu ku keni, Ginu," nganang mekibat. Ing Ginu ngana keya, "Miblas ka at munta ka king kalye Matulid, at karin king bale nang Judas, pangutang me ing metung a tau Tarso a milaguan Saulo. Manalangin ya, at king metung a pamipatilip, ikit neng linub king bale ing metung a lalaking milaguan Ananias, at iti timpak no king keyang buntuk ding gamat na, bang manakit yang pasibayu." "Ginu," nganang mekibat Ananias, "dakal nong tau ring memalita tungkul king taung iti, dikil king sablang makatakut a panyaptan na karing pinili mu karin Jerusalem. At dinatang ya keti Damasco, magdalang kayupayan menibat karing pamuntuk da ring saserdote, ban pandakpan da la ring sablang mamaus king lagyu mu." Dapot ngana keya ning Ginu, "Sulung munta ka, uling pinili keng sumuyu kanaku, ban neng ipabalu ing lagyu ku karing pagano, ampon ari, at karing memalen ning Israel. Aku mismu, pakilala ke keya, ku keya, ing sablang dalanan nang kasakitan alang-alang kanaku." Anya meko ya i Ananias, at melaus ya ketang bale, at timpak no ring gamat na king buntuk nang Saulo. "Kapatad a Saulo," nganang migsalita, "ing Ginu ya ing mitubud kanaku, i Jesus, a mismung pepakit keka king dalan papunta ka keti. Tinubud na ku ban keta manakit na kang pasibayu, at mikatnuan ka king Banal a Espiritu." Kanita mu rin ding balamu kaliskis asan, menabu la karing mata nang Saulo, at menakit yang pasibayu. Mibangun ya, at pepabinyag ya. Inyang mekapangan ya, mibawi ing sikanan na. I Saulo, menatili ya pang mapilan a aldo kambe ring alagad karin Damasco. Minta yang agad-agad karing sinagoga, at migmula yang menaral tungkul kang Jesus. "Ya ing Anak ning Dios," ngana karing tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Munta ko king mabilug a yatu, at ipanaral ye ing mayap a balita. Munta ko king mabilug a yatu, at ipanaral ye ing mayap a balita. Ikayung sablang bansa, ing Ginu purian ye sa, purian ye ikayung sablang tau, keti king yatu. Munta ko king mabilug a yatu, at ipanaral ye ing mayap a balita. Uling maragul ing lugud na kekatamu ngan, at ing keyang katapatan manatili king kapilan pa man. Munta ko king mabilug a yatu, at ipanaral ye ing mayap a balita. Parangalan taya pu ngeni ing mayap a balita. Alleluia, alleluia. Balu tamu king i Kristo tune yang mibangun ibat king kamatayan. Matagumpe Ari, balikdan mu keng mitmung ganaka. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Mapali lang mibadbaran ding Judio, ngarang mipapangutang, "Makananu nang aibie kekatamu ning taung iti ing keyang laman ba tang apangan?" Nganang Jesus karela, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, nung e ko mangan king laman ning Anak ning Tau at minum king daya na, e ko mikabie king sarili yu. Ing mangan king laman ku at minum king daya ku, atin yang bie alang angga. Uling ing laman ku tune yang pamangan, at ing kanakung daya tune yang inuman. Ing mangan king laman ku at minum king daya ku, manatili ya kanaku, at aku manatili ku keya. Ing mabie Ibpa tinubud na ku, at king uli na mabibie ku, antimu naman ing mamangan kanaku, mabibie ya king uli ku. Iti ya ing tinapeng tinipang ibat banua, e ya anti king pengan ding pipumpunan yu at kaybat mete la. Ing mamangan king tinapeng iti mie ya kapilan man." Sinabi nang Jesus iti kilub ning sinagoga, inyang tuturu ya Capernaum. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi mu naman pu, Among. Paki-greet yu pa pu reng kasiping yu, pakisabi pu kaya, malagu ka pa king bengi iti, masanting ka pa king bengi iti, pakisabi nga pu. Sabian yu nga pu, i-greet yu pa pu, o, meli ko pu. Okay, i-greet yu pa pu, malagu ka pa ngening bengi iti, pakisabi pu kaya. O ita, meli no mu. Nung e da ko pu greet reng kasiping yu, buri nang sabian, e ko malagu king panimaman na kanyan. Okay. Akakit yu ko pu ba? Opu, pasensya na ko pu, malati ya pu ing pari, matas ya pa pu ing kaya tamu ngeni. Well, anyway, aganaka ke pu itang pangunakan ku, 6 years old ya pa mu, babai ya pu. Di ba usually, ding kayanakan, ding anak, marakal la kutang patungkul king bie. Nanu-nanu mu ita kukutang da, anung kakulit. Anya pu misan, ining pangunakan, mengutang ya pu kareng pengari na. Nganang mengutang minuna kang ima na, sabi na, "Ma, saan tayo nanggaling, tayong mga tao?" Mekibat ya pu ining ima, sabi na, "Anak, balu me ba ing Apung Ginu? Lelangan ne i Adan ampo i Eva, at mula kari Adan ampong Eva, karin tamu menibatan. So buri nang sabian, anak, menibatan tamu king lahi ning Apung Ginu." Ini pung anak, pipiling ya pu. Nganang pipiling kabang pakiramdaman ne i ima na, Sabi nang mengutang ima na, "Bakit? Ot e ka ata maniwala king sasabian ku?" At sinabi na pu nining anak, sabi na, "Ma naman, iba yung sinabi sa akin ni tatay, aliwa yung sasabian na kakung tatang," ngana. "O nanu wari sabi na kekang tatang?" ngana. "I mister ku," ngana. Ngana pu mekibat ning anak, sabi na pung tatay kanaku, anyang kitangan ke, saan ba tayo nanggaling tayong mga tao? Ing pekibat na pu kanaku, sabi na, menibatan tamu pu kanu karing lahi da ring unggoy. Balu ya pu itang Evolution of Man, i Charles Darwin. Ita pu ing sasabian na kakung tatay, menibatan tamu kanu king lahi da ring unggoy. At ini pung ima, mebigla ya pu. At nganang sinabi king kayang anak, sabi na, "Anak, pabren me i tatang mu, ing sasabian ku keka, yapin ing lahi tamu, ing sasabian nang tatang mu ing lahi da, lahi lang matsing," ngana. Anya nung lalawan ye pu ngening kasiping yu, nukarin ya pu kayang lahi menibatan yan, lahi ne pu kaya ning Apung Ginu o lahi ne ring matsin. Pero nung lalawan yu pu, we have full of questions in our lives. Pakananu malyari iti? Pakananu ku ngan gawan iti? Uling ating malilyari king bie tamu, a neng minsan, e tamu aintindian, anya nang gawan tamu, we ask question, mangutang tamu. At madalas kukutangan taya ing Apung Ginu, "O Ginu, makananu mung abie kanaku iti?" Pero nung balikan me ing bie mu ngeni, balikan me, isipan mu, dati-rati kukutangan me ing Apung Ginu, "Pakananu ko kaya papagaralan dening anak ku? Sabe-sabe lang mig-college, pakananu ke kaya adsadsad ing karelang tuition fee?" Pero nung balikan me at lawan ing bie mu ngeni, akit mu, mekapayari na kang mestra, mekapayari na kang doktor, engineer, o kaya architect, o kaya naman migkasakit ka, kukutangan me ing Apung Ginu, isipan mu, tauli ku na yata ini, ot mikasakit ku pa. And we always ask God, kukutangan me, "Ginu, ot pepaburen mu na milyari kanaku iti?" Pero nung lawen me ing bie mu ngeni, mesika na ka, magaling na ka, at makasimba na ka. Kareting mapilan a karanasan a reti akit mu, detang kutang tamu king Apung Ginu, mekad e la man agad mepakibatan, dapot pekibatan na la ning Apung Ginu. Atsu ya ing Ginu. Ayalala ke pu itang kuwentu na ning kapatad a pari. Anya pu kasi misan, mikikit ke pung anak-anak a pari. At pipagkuwentuan mi la pu reng keng kekaming ministry. Ing pipagkuwentuan mi pu, detang pamaglan ya, nung ninu itang marimla gamat, ninu retang mapali gamat. Pag marimla ka gamat, potang meglan ya ka, agad lang gagaling. Pero nung mapali ka gamat, detang lalanyan mu, agad lang mamate. Ining metung pung kapatad a pari, anak a pari, kukwentu na pu, anya pu kanu misan, atin ya pu kanung nilanyang lolo. Matua ne pu kanu, at balamu bedridden ne, anyang pintala ne king bale, balamu tauli na na kanung pangisnawa. So nilanya ne pu, pengadi ne. Kaybat na nita, milabas ing mapilan a aldo, atin pung linapit kaya, pamilya ne pu nitang matua. At ngana pu kanung sinabi nitang pamilya na nitang matua, "Among, lawan ye pu itang nilanya yu, o ita, mambabai ne," ngana. Buri na sabian, akit mu kanitang karanasan a ita, neng minsan deng kutang tamu, e tala man aintindian, dapot ing Ginu, palagi nang paramdam keka detang kasagutan kareng kutang tamu. O kaya naman neng minsan, mangutang ka, "O Ginu, ot ala ku pang boyfriend, ot e pa daratang itang the one ku, itang taung para kanaku?" Pero nung lawen meng sarili mu ngeni, anggang ngeni ala ka pa rin namang boyfriend. Pero bakit? Nanung pekibat na keka ning Apung Ginu? Pota ala ya pa keng ustung panahun. Pota e pa ining dapat a oras. Uling ing Ginu, Balu na nung kapilan ne ibie keka. Kailangan mu mung manaya at magtiwala kaya. Baka naman ing panenayan mu, grade 2 ya pa. Maniwala ka mu at magtiwala king Apung Ginu, deting kutang a atin tamu, patuloy nong sagutan deti. Dakal tamu kutang king bie, bakit malilyari nge gana-ganang iti, ot karing kaluguran ku pa milyari iti, ot mewala ya pa ining taung pekakaluguran ku, ot mengasira ku planu king bie, ot e na tinuknang ing problema na dinatang king bie ku, ot e mu na binye king siping kung bale, Ginu. Matsismis ne man yan, dapat iya nang papamrobleman mu. Dakal tamu kukutang, makananu ku mabie, pakananu mu ku dinan kapasnawan, o reni mapilan la mu karing kutang tamu king Ginu. E ba reni deng dapat tamung palaging kukutang king Apung Ginu? Pero nung lalawen mu, karening anggang kutang a reni atin tamu, nung balikan me ing bie mu ngeni, deting kutang a reti, pekibatan na la ngan ning Apung Ginu. O ini man naman pu ing karanasan da ring Judio kang Jesus. Nanu pung milyari king ebanghelyu tang binasa ngeni, mangutang la kang Jesus uling e da lubus aintindian ing malilyari. Anya kukutang da kaya, makananu nang aibie kekatamu ning taung iti ing laman na ba tamung makapangan? But however, they are not on the same page with Jesus. Ing karelang pamanintindi is only on the level of earthly things. Anya mabibigla la, e da aintindian. Bala da Jesus, he was proposing or speaking about cannibalism. But nevertheless, Jesus is not talking about earthly things, but of heavenly things. Ing mangan king laman ku at minum king daya ku, manatili ya kaku, at aku man manatili ku keya. At oyni pu ing akit tamu king Eukaristia a gaganapan ta ngening aldong iti. Sumangid na niting tinapeng iti, akit me ing tune katawan nang Kristo. Sumangid na nitang alak, akit me ing tune daya nang Kristo. Karing mengalabas a aldo pu, nung apansinan yu, oyni pu ing paulit-ulit a sasabian nang Jesus kekatamu, "Mangan kayu at minum kayu." Yayampang ne ing sarili na kekatamu. It is a symbol for believing or putting one's faith. Maniwala ka kaku, magtiwala ka kaku. It is a call to have faith in the self-offering He is about to make for all of us. Uling king pamagsakripisyung gawa na, bubuklat ne ing posibilidad na makayagum tamu ketang bie, itang bie alang angga. Awa, dakal tamu kutang king bie tamu. Dakal tamu e aintindian. But the invitation of Jesus today is to accept Him. Tanggapan me bilang katawan at daya. Maniwala ka kaya at magtiwala ka kaya. Aganaka ke pu itang kuwentu na ning matua, itang lola. Manupa ya pu king metung a apartment. Keta pung apartment na atin yang kasiping a binatilyu. Itang binatilyu, e ya maniwala king Apung Ginu. Kabang ining matua, kosyang ya. Pane yang mangadi, balang bengi. Uling dingding lang ang pagitan, kada mangadi ining matua, daramdaman na pu nitang kabilang apartment, na nung nukarin atyu itang binatilyu. So every night, mangadi ya pu ining matua, nganang mangadi, "Ginu, dakal a salamat king e gana-ganang grasyang pagkalam mu kaku ngening aldo. Ginu, atin kung lakad bukas, mananu sana e mu papabren muran o nanumang malyari kanaku." So, miras ing abak, e pin naman mirinran. At ining binatilyu, uling daramdaman ing pangadi na nitang matua, at pane nang akakit na reng pangadi na malilyari la, kinonfront ne itang matuang ita. Sabi nang sinabi king matua, "O Apo, Ot pane na kang mangadi king Apung Ginu, e ne man tutu yan. Nanu mung akakua mu kanyan? Deng pangadi mu at ring malilyari king bie mu, migkataun la mu rin. E ne man tutu ing Apung Ginu, ngana sinabi nitang binatilyu. Balu me ing Biblia ngayan, ngana. E ne man tutu yan, sinulat de mu ring tau, ot pane me pang paniwalan. At mekibat ya pu ining lola, ngana, "Anak, maniwala ka at magtiwala king Apung Ginu, malugud ya kekatamu." At saka la pu mikawani. Then one night, ining matua, mengadi ne naman pu. Sabi nang mengadi king Apung Ginu, "O Ginu, ala na kung pera, yaku na magdili-dili, ala na kung pang-grocery, please provide for me," nganang sinabi. O neng itang binatilyu, dimdam ne itang pangadi na nitang matua, at mekaisip yang paralan, ban kanita pakarine ne itang matua. Ing gewa na nitang binatilyu, meg-grocery ya pu. Meg-grocery ya, dakal a grocery. Kayari na meg-grocery, itang egana-ganang penyalwan na, lege na ketang arapan nang pasbul nitang matua, at saka ya kinatuk, kaybat nang kinatuk, sinalikut ya. Kabuklat na nitang matua, ikit na itang dakal a grocery, at nganang sinabi, "O Ginu, dakal a salamat keka, e mu ku pepabran ngening aldong iti, karakal a grasya, karakal a grocery ing binye mu ngeni kanaku." At linwal ya pu itang binatilyu, at nganang penuru itang matua, "O Lola, lawan mu ngeni, sabian mu ngeni kaku, nung ibat ya ba yan talaga king Apung Ginu. Yakung sinali karing grocery ngaren, menibatan la king sarili kung bulsa ren. Pakananu mu ngeni sabian kanaku na ibat la king Apung Ginu ren?" At itang matua, balu yu pu ining sinabi na ketang binatilyu, nganang sinabi, "O Ginu, dakal a salamat pa rin keka, uling pati ning demonyu sa ini, inutus mu ban kanita mag-grocery para kanaku," ngana. Akit mu king bie mu, nung manatili kang maniwala at magtiwala king Apung Ginu, e na ka pabren kapilan man. Nung manatili kang tatanggapan me king bie mu, e ka mipabren kapilan man. Nung e mo man aintindian ding malilyari king bie mu ngeni, maniwala ka at magtiwala king Dios, uling iya, balu na ing gagawan na. Nung dakal ka kutang king bie mu anggang ngeni, na e mu pa lubusang aintindian, maniwala ka at magtiwala king Dios, datang mu rin itang panahun na ipaintindi na ngan keka ini. At karing bage na mangapalyari king bie mu, karin mu akit itang mas madagul nang planu para keka, at magmula karin, mas aintindian mu nanu ba talaga itang kaburian na keka ning Apung Ginu. E tala pu aiwasan ding dakal a kutang king bie tamu, at dakal a kutang na alang sagut. Dakal tamu pigagap a magpasakit kekatamu, dapot sumangid da ngan reti, ing Ginu e ya sinawang sasagut kekayu. E ya sinawang mekibat karing anggang saingsing tamu. Ing anyawaran na mu ning Ginu kekatamu, itang maniwala ka kaya at magtiwala ka kaya. Tanggapan me bilang metung a tinape mamie-bie keka. And lastly, o ini mu naman pu ing imbitasyun ning Ginu kekatamu ngan. Given that reality that we have a lot of questions in our lives, we also need to be kind to one another. Kalakip ng paniniwala at pagtitiwala natin sa Panginoon ay ang pagiging mabuti natin sa ating mga kapwa. Maging maganaka ka naman karing kapara mung tau, uling e mu balu, atin ya naman pagdalanan king bie na. E mu balu, dakal ya naman pala kutang king bie na. Lalu na pu kekayung sisimba ngeni, o kaya karetang taung milako na pag-asa, those people who are broken, hopeless, or questioning their life, be kind to them, for you do not know what they are fighting for. E mu balu nung nanu itang paglabanan da king sarili da. Ding taung atyu ngeni keni, akit mu, mekad tahimik la mu, manalangin king Apung Ginu, sisimba, pero e mu pala balu, dakal la bayat a dadalan, dakal la kutang king Apung Ginu, dakal la pala bisang akwang sagut a manibatan king Ginu. Be kind to those people, o ini pu ing panagkat ning Ginu kekatamu. Kayabe ning pamaniwala at pamagtiwala mu kaya, ya pin itang mibayu ya naman ing sarili mu, ban maging maganaka ka naman karing kapara mu, uling ila mu naman, dakal la naman kukutang king bie da. Buri ke pung aryan ining sharing a ini king metung a kwentu, last nya mu pung kwentu. Anya misan pu kanu ating metung a empleyado king metung a factory. So ining empleyado ngeni, me-assign ya king metung a refrigerated room, itang madagul a balamu ref ya king karelang factory. So papalub no reng goods karin, papalub na la. Then one day, ining empleyadong ini, anyang malapit ne mag-out, atin yang pepalub a goods. Then, accidentally, mi-lock ya pu ketang refrigerated room. So, sobra karin la karin. So, e ne abuklat-buklat. Then, deng anggang empleyado, meg-check out no ngan pu, meko no ngan. Uling yari ne ing obra da. Milabas pu ing pilang oras, ining empleyado atsu pa rin ketang refrigerated room. Mangalunggung ya, at isipan na mate ne, uling alang mamuklat man ketang refrigerated room, at uling sobrang karin la, e na balu, mangasyas nya mu karin. Anyang panahun na nung nukarin bisa neng sumuku, mibuklat ya pu itang refrigerated room. Metung ya pung guardia ing memuklat kanita, at miligtas ya pu itang empleyado. Anya pung kitang ngan de itang empleyado, ot biklat ne itang refrigerated room, ngana pung mekibat, sabi na, "Kasi ining empleyado ngeni, aldo-aldo keng akakit. Everyday na lulub ya, mag-hi ya kanaku. And everyday na lumwal ya kening factory, mag-goodbye ya kanaku. At kanitang aldo nga ita, apansinan ku, alang meg-goodbye kanaku. Anya pentunan ke itang empleyado, at karin ke ikit, mekulung ya ketang refrigerated room." A simple hi and hello can save life. Mekapagligtas yang bie itang simpleng hi, hello, itang pamaging maganaka na king kapara nang tau. O ini ing dulang ning Ginu, aapag ne ing sarili na kekatamu, ban misan metung tamu, ban mibuklud at e ya mapatlud ing pamikakalugud. Titipunan na katamu ning Ginu king kayang dulang, ban mipapanyaup at manakit kasagutan kareng anggang kekatamung kutang king bie. At malyari ngan ing eganaganang iti, nung tatanggapan me ing Ginu bilang katawan a mamie bie at metung a daya kapamilatan ning pamaniwala mu at pamagtiwala kaya. Pwede yu pung tapikan ring kekayung kasipeng. Sabian yu pu kaya, migising na kaya rin ing homilya yu pu. Okay, talakad ta pu ngeni. Ing Ginu kukutnangan na katamu ngeni king mismung kutang a kitang na karing keyang alagad, ikayu bisa kayu namang mako. Manalangin ta keya, ban pasikanan ing mainatang kasalpantayanan, at nga tamung manalangin, Ari ning sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang ausan dang Kristiano ing karelang sarili, Datang ya sana ing aldo a itagulaling da ing karelang sarili, antimo ing gewa nang San Pablo. Ipanalangin ta king Ginu. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang pari a ating kasuyuan pastoral, manakit la sanang panaun siklaud king pamanalangin, ban ayawad mitmung kababan king Ginu ing karagdagan king karelang kasalpantayanan. Ipanalangin ta king Ginu. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Para karing urung sulung a lub king kasalpantayanan, mikasikanan la sanang makasulpil karing sagabal a mililisya karela king pamangilala kang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang ausan dang Kristianu ing karelang sarili, dapot e balu ing kabaldugan ning karelang kasalpantayanan, ipanalangin ta king Ginu. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Para kekatang ngan, kapilan man sana e ta bubulung laban king Ginu, nune tanggapan ta la ring keyang amanu, kambe ning mabilug a kasalpantayanan at kapanaligan. Ipanalangin ta king Ginu. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, iuli no sa king karian nang maligaya ring kapatad tamung meyaun a bie. Ipanalangin ta king Ginu. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Ngeni pu, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, balu mi king ding kekang amanu, ilang pagmulan ning bie alang angga. Ipagkalub mung tanggapan mi la kambe ning mapakumbabang kasalpantayanan at mitmung katapatan mi lang tuparan. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O mapamakalulung Ginu, papagbanalan mu reting ain at bustan mung ing kekeng espiritual a sakrifisyu, gawan na keng alang anggang ain keka, iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie. Inyang i Kristo meging sakrifisyu Paskual mi ya. Keya dinatang ing munag ning bayung panaun, ing makabang pamagari ning pamikasala mepupus na. Ing mipahamak a yatu mirinan yang bayung bie, at ing tau misan pa megawa yang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ne ing mabilug a yatu kabang ding sablang koro ring anghel karing banua, daralit da ing kekang ligaya layun makiabe kami king ala nang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu ming pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Matula tayang ipasiag ing misteryo ning kekatamung kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco a kekaming Santo Papa, i Florentino a kekaming Arsobispo, i Pasiano a kekaming Arsobispo Emerito, i Among Mai a kekaming Kura Paroko, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling bie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santu a tinupad king mal mung kaburian king kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku yang babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan ampong bilugan me, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili ngan kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamung misasanmetung ta ngeni king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na katamu ngan king bie alang angga. Amen. Katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad mi atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang iting Eukaristia a pigmasusyan mi bilang kapigaganakan king kekang Anak, saupan na keng sumulung king lugud, iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pa pu. Mayap ya pu ing bengi. Di pu, Among. Atyu tana pu king kawalu tang aldo ning kekatang pamagnovena, ta itang kanakung kodiku nya. Den pung kekatamung pasalamatan, ya pin pu reng minantabe ampong meging sponsors tamu kaniting kayaldawan, kaniting misang kawalu, ya pin pu deng kaparokya king Santa Ines. O reni pu, palakpakan tala pu, dakal pung dakal a dakal a salamat. At bukas pu ing katatauliang aldo na ning novena, den pung kekatamung maging kayantabe, ya pin pu ring kaparokya king San Antonio. Ne pu. Anya pin pu bukas king katataulian, abe-abe ta pa mu rin ating magmisa tamu, ya pin pu ing Assistant Director ning Commission on Catechesis, i Father Ramon V. Torres, ya pung Mon. Uling pung gawa na kanung panata, bawat bispiras na ning kekatang kafiestan keti Bulao ning Good Shepherd, ya pu kaning magmisa keng bispiras. Nya pin kadwa na nang banua kanyan bukas. Nya bukas pu mikit-ikit ta pa mu rin, though it is still a Saturday Mass, ne pu, ali ya pa pu anticipated Mass. At ngeni pu, pasalamat tang maragul, uling kambe ra pu deng kekatang seminarista, atyu la pu ngeni, maka-home break la pu, pero e pa bakasyun, ne? Ali da pa pu, magbalik la pa rin pu king seminaryo. At ing katataulian tamu pung, ali pa pala, uling bukas ya pa ing katataulian. Ing kawalu tang aldo mignovena ngeni, metung ya pu karing bayu tamung pari pa mu rin, kaklase reng mengapauna, misan inistorbu ku ne ya mung e. Anyang atyu ku pa keng Vicar for Religious, iya pu ing kanakung channel kanita, king Chevalier, uling malambat ya pung atlung banua ne ya mung, mig-stay ya pu karin, tinuru at minantabe kareng kayanakan a magaral king Chevalier. Miordinan ya pu last year, ala ya pang pabanua, ne? Ing kekatamu pung migmisa ngeni, ya pu ing parish vicar ning Immaculate Conception king Balibago, i Father Carl Louis L. Cabigting. Palakpakan taya pu. Ya mung Carl Louis pu tubu yang Santa Ana, keni king Pampanga. At ngeni pin pu, makadestinu ya king Balibago, Immaculate Conception. Kayabe ne pu, e ya aliwa kekatamu, ing parish priest karin i Father Francis Dizon. Ing pung kapupurmeruan tamung deacon keti at saka ibat pu meging yang co-pastor nang Among Fer David during the early days, magumpisa ya ing kekatamung parokya. Nya, atyu ya pu Balibago ya mung Carl Louis, kalupa ning pekisabi ku karetang misa mung king Balibago, potang magmisa kang tutuki, sabian mu nung atin lang kakilalang taga Bulaon, ne? Kaluguran ya man, kamag-anak ya, o kakilala, o kaya kayabe keng obra, fiesta ra. Sabian mu munta la, ne, keng Dominggung daratang, at lusuban da la ring kamag-anak da keti Bulaon. Bang kanita pu magtau tamu, ne? O, tapat la yatang magtau. Magtau tamu, ne? O, magtau tamu. Panagkat taya pu ing kafiestan, kalupa na nitang sadya, atin ta pung misang alas 6, o reng kanakung fans, o reta. Alas 6 ning abak, alas 8 ning abak, miragdag ya pu itang alas 9:30 na ning abak. 6 a.m. pu, ing kekatang kagalang-galang Arsobispo Florentino G. Lavarias, ita pung 8 o'clock, ing alang-galang a pari ning Mulao, nya pin ini. Ali, yaku pu ing mag-8 o'clock. At kaybat pu itang 9:30, lubus kagalang-galang pasibayu, ing Arsobispo Emerito, yamung setu, at kaybat detang misang gatpanapun, deng pung bisita tamung pari. 4 o'clock at 5:30. So, lima tamu pu misa on Sunday. Sana pu makasimba tamu kareta. At ngeni pu among, atin tamung, tayu? O, inya. Atin katang kay keni raffle, house and lot na brand new car. O, ita na, mekua ne. Ro keni kataya among. Ketayang baboy among, siyempre, banta. Yan. Na, yan po kanya. Lot. Okay. Okay, from Block 118, Lot 13. Si Jasnil Guevara. Okay, nice joke. Kayabe la rin mag-serve. Nung balu ku mu, mikiabe ku naman. Ali keni, atsu la ring pengari mu. Ikan dile. Okay. Pangadina ka nga. Talakad ta pu. So, bayu rin pu ing final blessing, bisa ku pung pasalamat kekayu, lalung-lalu na pu kang Among May, keng bubuu king parish, PPC, CPC, at kekayu ngan pung parokyanos ning Good Shepherd Parish, pasalamat ku pu king pamanimbita, ban kanita maging parte ning kekayung kapagmasusyan king daratang a piesta. Dakal a salamat pu kekayu, at rest assured pu Among, panimbita ke pu king Angeles ing kekayung kapiestan. Anya, isadya yu pu ring kekayung bale, lumusub la pu ring Angeles kening Bulaon. Okay pu? Ayun. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Ibpang mayupayang tutu, king Ibpa, Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume kayu king kapayapan, luguran ye at ipakilala ing Dios. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Pa-picture ta pa, keta. Keni kata, pa-picture ta. Salamat.